Go! Ouais! Rondin de bois! Progressez! Yeah! Il y a des rondins à hauteur qui sont derrière. À hauteur par là-bas. Par le trou? Ouais, appuie peu sur le bunker. À haute. Oh putain déjà. Bad, t'en es où? Bad! Oh les gars, vous pouvez avancer encore d'un rondin. Bunker. Oh, vous pouvez avancer si vous voulez. Bad trip. Tu veux un soutien? Prends la mienne dans mon sac. Les gars, contact à gauche, ça déborde. Je te vois.
Les gars, je suis pris sur le bunker. Il y en a sur le bunker? Ouais, dedans. Tirez! J'ai perdu un truc en chemin. Je vais niquer là moi. Putain, c'est la pris. J'essaie de ramper avec les charbons, ça le fait pas. Il recule? Ouais. Il y a un autre truc de rondin de bois derrière, c'est ça? Ouais, mais il y en a deux qui passent par la gauche, il y en a un et il y en a deux derrière les bunkers. Bon. À gauche, ça contourne à gauche là. Il y en a deux là. Envoie leur un signal radio, ils sont deux là-bas. Ils vont se faire attaquer. Ça contourne à gauche là. Ça arrive. Out! La main! Putain. Hein? Ouais. Je suis mort. C'est le bunker. Le bunker il est chargé encore. Red is dead. Là on va perdre hein, dans les règles de l'art. Si on se bouge pas le cul. J'ai couru, je me suis rétamé.